Oke, suapan pertama yang karbo sama yang karbo buat teman-teman semua. Nah, coba makan. Hai guys, kembali lagi di Data Milih Channel. Oke guys, jadi di video kali ini aku mau mukbang samyang, yaitu ada dua varian yang aku punya di sini. Di sini aku punya rasa cheese sama yang rasa. Jadi sebelum kita masak, mau ngingetin buat teman-teman semua yang baru bergabung di channelku, jangan lupa buat subscribe dan nyalain loncengnya biar teman-teman semua gak ketinggalan video-video terbaru dari aku. Jadi gitu aja, sekarang kita lanjut ke videonya. Oke guys, jadi di sini aku udah sediain piringnya kayak gitu. Di sini aku pengen buka keduanya, mau tunjukin ke teman di sini itu ada apa aja. Sekarang aku buka dari yang cheese dulu ya. Jadi yang cheese itu kita dapat bumbu yang buat taburan atasnya sama bumbu samyang kayak biasanya. Ada dua doang sama mie. Ini dia kotak kayak mie samyang yang original. Oke, lanjut kita buka yang satu lagi, yang karbo. Bumbu karbonya warna pink sama bumbu samyang kayak biasanya, dan mie itu kayak bulat gitu, tapi di sini agak udah pecah gitu loh, kayak bulat gitu deh. Kita langsung masak aja ya. Jadi gitu aja untuk isian dari kedua mie ini. Sekarang kita masak mie-nya. Masak samyangnya itu kayak masak mie biasa ya, jadi ya pastilah kalian nanti suka masak samyang, cara masak mie. Oke guys, jadi ini samyang udah jadi, aku udah bisa masak yang cheese dan karbo. Sebelum kita makan, kita berdoa dulu. Mari kita berdoa. Makan, mari kita coba. Disini aku coba yang cheese dulu guys. Disini aku tambahin smoked beef sama kerupuk biar enak. Cheese. Suapan pertamanya buat siapa? Suapan yang pertama buat teman-teman. Silakan makan. Makan. Aku udah pernah cobain yang cheese, jadi aku udah tahu rasanya. Aku pengen coba yang karbo dulu nih, karena aku belum pernah cobain yang karbo pertama kali. Oke, suapan. Oke, suapan pertama yang karbo sama yang karbo buat teman-teman semua. Nanti coba kita makan.
Biasanya aku lebih suka yang cheese. Karbo tuh kayak lebih kayak keju-keju gitu ya, menurut aku ya. Sini masih, kalau yang cheese tuh kayak masih ada pedes-pedesnya, jadi lebih enak. Kalau buat teman-teman yang nggak terlalu suka pedas, aku saranin teman-teman makan yang karbo. Oke, coba lagi. Ini aku malah asap gitu ya, jadi aku nggak goreng. Oke teman-teman, tadi aku udah selesai cobain sama yang karbo dan yang cheese. Buat teman-teman semua yang udah pada cobain, jangan lupa komen di bawah. Teman-teman tim samnya yang karbo apa yang cheese? Di sini aku lebih ke tim yang cheese karena aku lebih suka pedas. Jadi gitu aja video dari aku. Buat teman-teman semua yang mau request video apa lagi yang bakal aku bikin, teman-teman bisa komen di bawah juga. Dan atau teman-teman bisa DM aku di Instagram aku di Delta Melia. Jadi gitu aja video dari aku, semoga teman-teman suka dan jangan lupa buat like ya. Jadi gitu aja, sampai ketemu di video-video selanjutnya. Bye.